Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Pangeran wayah sapa pengisir tokoh, tokoh agama, para al-mukarramun, mamiq-mamiq tuan, penghulu kiai, para ustaz dan para dai, tokoh masyarakat, seluruh kepala wilayah yang berkesempatan hadir, niniq kakiq, mamiq bibiq, bija sanak, inaq amaq, ariq kakaq, selapuq saq hadir yang dirahmati Allah, yang dewek cintai. Jari senenten ke dewek lebih lanjut napi saq bau katur, saq pertame dan sangat utame, dawek te sami-sami tetu bersyukur jok Allah Ta'ala. Lamun dengan bersyukur jaq lueq ceket laguq tetu jaq jarang. Dengan tetu bersyukur nuki langkah. Lamun dengan bace kalimat syukur gampang. Sai ndeq tao kene alhamdulillah. Laguq saq kadu alhamdulillah diri nojok Allah, ie sulit. Napi kene, Tuan? Jari lamun base Sasak saq kene alhamdulillah, alhamdulillah niki nah. Selapuq saq oleq diriq niki oleq Allah Ta'ala. Selapuq saq oleq diriq niki oleq Allah Ta'ala. Selapuq saq oleq diriq niki doen Allah Ta'ala. Selapuq saq oleq diriq niki piaqan Allah Ta'ala. Tepiaqang isiq Allah Ta'ala, sikaq pati Allah Ta'ala. Ie pun sukah dengan syukur sebenar. Lamun muni jaq pire ngoneq. Zahir dan batin niki dari Allah. Panjak pelungguh side tiang, tukang jauq, tukang kadu, doen Allah Ta'ala. Panjak pelungguh. Ie beli kanggo sombong sebenarnya. Semoga pelungguh side tiang lapuq niki dapat nilai di sisi Allah sebagai hamba yang bersyukur. Ndeq menurut penilaian manusie doang. Ndeq menurut penilaian dirite doang. Tapi menurut penilaian Allah Ta'ala. Lamun penilaian manusie pula, lamun demen te doang pomparan tekenaq. Lamun ndeq demen tipaq tekenaq doang iniq salah. Penilaian neneq. Mudawek te sami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, dawek te sami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga pelungguh side tiang lapuq niki bau tapuangken siq Allah Ta'ala dait jari umat Nabi Muhammad. Karena Allah Ta'ala yang menilai pelungguh side tiang tetu ndeq jari umat Nabi Muhammad. Pelungguh side tiang mengharapkan syafaat dari Nabi Muhammad, tapi harus melalui izin Allah dulu. Karena Allah Ta'ala mengizinkan, Allah Ta'ala dulu menilai. Ie manik Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, "Wa la yasfa'u indahu illa bi iznillah." Tidak ada syafaat kecuali dengan izin Allah. Sangkaq penilaian neneq masih di dalam pelungguh side tiang saq jari umat Nabi Muhammad. Selapuq tao bace selawat dan salam, inaq laguq lamun ndeq saling kewaq, jaq ndeq ie umat Nabi Muhammad. Timaq tejaq pelungguh side tiang bace selawat dan salam laguq lamun te ndeq puase jaq ndeq umat Nabi Muhammad. Timaq tebace selawat dan salam laguq ndeq sembahyang ndeq ie umat Nabi Muhammad. Timaq tebace selawat dan salam lamun ndeq bezekat jaq ndeq umat Nabi Muhammad. Maaf dan maaf. Membutuhkan praktik. Adeq saq bau takuq, ndeq sekedar ngaku, laguq adeq tebau takuq. Tentu yang tebau takuq mele naraq bukti. Zahir maupun batin. Mudah tesami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Pangeran Wayah, sesepuh pelingsir, pengulu kiai, para ustad dan para dai, inaq amaq ariq kakaq, selapuq saq hadir yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, dewek pribadi Haji Rahmat Hidayat, atas pertolongan Allah, atas ridho Allah, bau kepedait pelungguh side tiang. Semoga pelungguh side tiang laku teniki bau jari panjak Allah. Ndeq jari panjak setan, ndeq jari panjak hawa nafsu. Yang insya Allah, karing itungan jelo pelungguh side tiang memasuki bulan puase. Insya Allah, karing ndeq bau seminggu, yaq tetame bulan Ramadan. Lamun tetame leq bulan Ramadan, yaq bunda, timaq te ndeq puase doang tame nike. Timaq empaq nyoman doang tame lemaq leq bulan Ramadan. Timaq dengan ndeq puase, timaq ndeq sembahyang, tame leq bulan Ramadan. Tapi yang sangat sulit dan sangat sulit adalah Ramadan masuk ke jiwa yang sulit. Menjiwai Ramadan. Nah, jari bunda sayang selapuq saq hadir yang dirahmati Allah. Oleq nae, oleq SD sampai mangkin, mun terengah para tuan guru, para ulama ngaji, bulan Ramadan bulan saq paling mulie. Bulan saq paling mulie. Embe bulan saq hine, ya? Ya, lamun araq bulan mulie, pasti araq bulan hine. Bulan Ramadan bulan suci. Embe bulan kotor? Nah, ketawa. Nah, leq dalem bulan suci Ramadan besekok setan. Dia panggil dia tajam sudah guru. Makan lueq lalo dengan mabuk bulan puase. Masih lueq ndeq sembahyang bulan puase. Masih lueq maling bulan puase. Kecuali lamun menurut embe kene, embe kene sebenar. Leq dalem bulan puase mangkin nu berimpet nerake. Ade taq mate berzina. Ade taq mate ndeq girang puase sembahyang. Emang surge, papuq piaq surge. Ya, pun temene ngaji. Napi jaq rahasie sebenar saq aran bulan suci? Napi jaq rahasie sebenar saq aran bulan yang mulia? Tiada lain dan tiada bukan. Rahasia seluruhnya adalah manusia-manusia yang takwa. Manusia-manusia yang takwa. Yang bukan la'allakum tattaqun. Nah, jari mangkin, leq dalem bulan puase, leq dalem bulan suci niki, terbelenggu seluruh setan. Lamun base ite saq aran terbelenggu niki daq tesikuk. Sai sikuk sebenar setan niki? Ite saq puase. Ite saq puase sikuk setan. Soal ite saq puase, ye tao setan. Seluruh setan. Setan saq jalan elaq pade sikuk. Setan saq jalan nime adeq sikuq. Setan saq jalan nae adeq sikuq. Setan saq jalan irung adeq sikuq. Setan saq jalan mate tesikuq. Setan saq jalan kentok tesik. Setan saq jalan ate tesik. Ni aran seluruh setan dibelenggu. Sehingga untuk memasuki bulan puasa, untuk memasuki bulan Ramadan, napi persiapan? Ndeq persiapan side belanje. Wah, biase wah belanje saq uwit ban entan saq leman puase, ndeq puase, biase wah. Lamun dengan tetu-tetu paham dan arti dan makna puasa yang sejati. Eni jaq mantan puase sina beli es muber, muber. Kadang-kadang sina piaq pecel ie bepikiran. Dengan alasan adeq saq solah puase, ndeq ie dan dengan, ndeq ie dan dengan. Ndeq kadang ndeq tetu soal ie dan dengan orang bukan, endah. Ndeq side doang, seluruh dengan saq persiapan sina buke, saq persiapan sinya. Sebenarnya apa adanya, tak wah. Nggih. Malah lamun tepuase inaq, saq menu aran kelapah tenginem deme segelas dong telah lapah. Saq menu kelapah kebekelor deme due siap, deme due suap betel telah. Muye perembu sejelo-jelo isiq bengaq laluq tiang. Oleh mangke, sebenarnya yang perlu dipersiapkan adalah iman. Iman yang pertamanya dulu. Iman persiapan. Saq mule ndaq inaq lamun tetu-tetu adeq saq seluruh tepaham leq bulan puase inaq. Ya pasti naq nentu najin barang demen bulan puase. Pasti nentu, pasti nentu najin barang bulan puase lamun taq ande taq selapuq tepaham entan tejalani puase. Sebab kembeq? Kurangan kebutuhan lamun tepuase sebenarne. Mule telu kali tebekelor laguq lamun tepuase due kali, laguq mangkaq lueq nyebih puase ngadaq esoq. Iya. Kembeq ndemen puase dengan Islam taek kaji barang. Taek kaji lueqan kebutuhan dengan puase-puase ketimbang saq ndeq puase. Berarti sebenar niki cuma tahen neriq laguq bareh kue kadang sebenar. Sebenarnya maaf dah maaf bunda sayang, meq tengaji rembak-rembak nggih. Tengaji naq mangke. Nah jari pelungguh side tiang lamun masalah puase niki ya sebatas wah kebiasaan doang dan tepahami. Demen bulan puase ya mungkin jelo dan ndeq kanggo bekelor wah, ndeq kanggo nginem wah, ndeq kanggo bareng kesene semame wah, wah biase wah niki. Tapi di balik itu belum tentu Anda berpuasa. Sai kene menu? Nabi. Kam min syai'in laisa lahu min syai'in illal ju' wal 'atas. Lueq dengan puase laguq ndeq puase. Lueq puase ndaraq mauq dalam puase kecuali lapar dan dahaga. Berarti puase doang belum tentu puase, apalagi sekedar tetame leq bulan puase, ndeq puase, ndeq lebih gawat malik. Puase doang belum tentu. Iya, pikir dan renungkan dalam-dalam. Berarti tidak menjamin orang mati dalam bulan puasa akan selamat. Puase doang belum tentu puasa. Puase doang belum tentu puasa. Nggih. Apalagi sekedar tame bulan puase, laguq ndeq puase. Coba pikir ya kata. Ini mele nikmati bulan puase doang, laguq kepeli tidak. Nggih. Mele tame bulan puase doang, terawih demi bulan imam, ayat sekediq supir doang, bili oke. Iya. Ndeq teman tetu, ndeq teman tetu. Lamun dengan tetu beriman, bunda sayang, sembahyang terawih nikmat ade, maraq sembahyang ise tang gawe. Ini nyerep baraq dengan. Masya Allah, ndeq teman nyadu tiang, pelungguh side tiang beriman. Ndeq teman nyadu karena bukti ndeq manaraq. Iya, untuk mempersiapkan masuk bulan suci tiada lain dan tiada bukan adalah iman. Iman. Iman niki no pituq macem kelueq. Kelueq macem iman itu, pituq jelo, pituq malem, pituq pitele gumi, pituq pitele langit. Nah, jari mangkin, leq pelungguh side tiang saq puase, pertame juluq yang untuk pelungguh side tiang persiapkan mangkin, telu macem puase tegawe. Telu macem puase. Saq telu macem niki ndeq kanggo bekeli. Salah sekeq side, lapuqlah side, maraq ibarat buah-buahan. Lendong adeqn solah, isin adeqn solah, rasen adeqn solah. Baruq ngaran sempurne. Ye pun telu macem puase tegawe. Adeq saq ndeq bau bakat siq hadis saq baruq niki, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal 'atas." Lueq dengan gawe puase, laguq ndaraq mauq puase, kecuali lapar dan dahaga. Enggaq jari mauq. Lamun menu mangkin, semeton pengiring. Hakikat bulan puase ye teboyaq julu. Hakikat bulan puase. Hakikat diri yang menahan diri, itu hakikat bulan puasa. Hakikat diri yang menahan diri, karena puasa niki menahan. Tahan diri niki ye aran seko, tahan diri niki ye aran impet nerake, tahan diri niki ye aran bukaq sorge. Sangkaq mun tah tahan diri telekaq araq dengan bau te. Lamun tah tahan diri temakin tipu daya dengan araq dengan empuk. Ya. Seluruh setan terbelenggu. Seluruh anggota badan niki tertahan, terbelenggu oleh iman. Oleh iman. Sangkaq ie kok puase niki, Bunda, maaf, due nikmat. Pelungguh side tiang, saat berbuka puasa, nikmat. Itu gambaran kepastian janjinya Allah. Setiap orang yang puasa pasti masuk surga. Oleh syariat agama tak tentu, apalagi hakikatnya. Kire-kire ini tak nikmat puase, aku bebuke laguq oneq kejelo ndeq tahan diriq te, mun tebuke dalem bale teduq-teduq, ini tak nikmat. Ternyata rahasia nikmat niki hanyalah keberhasilan menahan, ie taoq rahasia nikmat. Nggih. Itu rahasia nikmat niki keberhasilan menahan. Nah, yang kok lamun puase mu betadi, pertama, puase yang pertama disebut puasa mu betadi, menahan diri bekelor, menahan diri pelungguh side tiang nginem, menahan diri barang besidine semame, kejelo, kemalem jaq bau puru-puru. Ya, pokok kebaraq muka. Niki teparan aran puase mu betadi. Siap. Mu ape saq araq siq tebuke nyauq. Ndeq girang gejuh besiaq siq lantaran buke. Ndeq gagare kurang rase sien ie siq mele pertak senine. Di tendah di dalam puase, kita mele sidi doang. Engkah saq bakat isiq cerite Ibu Hamidah, aran Pak Amin. Pak Amin tiaq mele buke siq kolek. Baruq naraq zohor uleq suruq senine piaq kolek. Eh, gamaq kakaq, kamase baruq naraq zohor. Bareh kembe suasana bianan. Arep lueq raos, buke piaq biane. Akhir karena Ibu Hamidah ndeq mele begejuh, akhir pati nggih semamen piaq kolek masih araq zohor. Tunggu nggih senine untuk pawon. Nggih. Karena tetunggu siq semamen piaq kolek, gupuh. Gupuh, mbe puase, mbe gupuh. Mu bedereq peles gule, ndeq peles sie. Nggih. Nggih. Niat jaq memang Ibu Hamidah yang gula. Laguq salaq tun tebek ke papah sie. Akhir, harapan Pak Amin, yaq nikmat siq berbuke yaq manis, tau-tau jauh dari harapan. Kodeq cerite, kodeq cerite, kodeq cerite dia nanti julu saat waktu berbuka puasa. Berandangan Pak Amin ini, jari Ibu Hamidah. Tek, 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 tung, bunyi cara lain ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Langsung tebek buke Pak Amin. Buke paing memperue di Pak Maden senine. Samule jaq dengan harus daparan sabar. Sabar. Akhir, gamaq kakak kelah keperiapan ya, tane peru ko. Tak ketik itu ya periapan. Akhir, ndeq bekewaan. Laguq karena kebiasaan sembahyang berjamaah, berjamaah sembahyang maghrib. Laguq dalam keadaan ndeq bekewa. Pas membace Fatihah Pak Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Am, ni mele kena amin. Aing sasemame aran Pak Amin. Am, mujak. Jauh makan dia berani, muni Pak Amin. Ulang ke papah putus ya Pak Amin. Waladdallin. Am, ya. Kali sekali nanti berani jak kojoh baru. Waladdallin. Am, bareh jaq awas. Di papa siap tak sembahyang jari. Enggak. Iya pas tutuq ayat bab anu Pak Amin ruku. Sami Allahu liman ham. Dia mele kena hamidah, soal sini dia orang hamidah. Jari pada imam kaja makmum. Kodeq cerite, kodeq cerite, muq salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mangke ndeq beramin baru. Side mangke ndeq kene hamidah baru. Akhir puase batal, sembahyang batal, ndaraq hasil puase sembahyang gara-gara isin tian. Gara-gara isin tian. Kecian kecubung kedawe inem mai, tian doang tuwuk laguq nyawe ndeq ketaon lain semeton. Paham? Yang kedua, puasa mutawassithah. Puasa mutawassithah. Nah, baruq puasa mubetadi. Niki wajib tegawe, inaq. Ade saq ndeq bakat siq hadis saq baruq niki. Saq kedue, puasa mutawassithah niki, Bunda, puasa elaq telekaq. Puasa elaq teraosan kelengian dengan. Aru ngumpet lamun base ite, ya. Gibah lamun base Arab, ya. Laguq base Lombok, bait kadu, nggih. Adeq puase elaq teraosan dengan lengi. Lamun saling soal kanggo. Apa aran, tepuase ime, tebau apa juaq dengan puase. Puase, puase. Puase ime ne, bah, aneh. Bau apa juaq dengan siq buke nyauq. Daraq kene. Puase naen telampaq lalo gaweq taoq saq tebalaq siq Allah. Puase. Puase irung mambuq saq ndeq keruan. Puase mate gitaq saq ndeq keruan. Puase kentot rengah saq ndeq, ie aran besikoq seluruh setan anu. Muntah ndeq gaweq salaq isiq mate, ndeq gaweq salaq isiq kentot, ndeq gaweq salaq isiq irung, ndeq gaweq salaq isiq elaq, ndeq gaweq salaq isiq menai, mun sai yaq penjara, sai yaq tame mojok nerake. Ie aran sikoq setan, ie aran pet nerake, ie aran buka, sai jari buka, jari ite. Sai jari pet nerake, ite. Jari, sai jari sikoq setan, ite. Ah, mbe taoq setan, ite. Berembe roh setan, baruq ite. Baru nite, baru setan. Baru setan duluan, jadi iya mendengar. Wah, ngerti kena mana? Nah, iya. Ngerti? Ini yang kedua. Yang ketelu, teparan aran puase muntaha. Puase muntaha. Nah, iye taoq saq paling niki. Iye taoq saq hanya diri sendiri dan Allah yang tahu. Niki puase saq ketelu niki. Soalnya hati suci bersih, puasa dari ujub, riya, takabur, hasad, dendam. Nah, iye taoq tete buken niki semeton. Nah, ketika pelungguh side tiang niki berhasil, nggih, inilah yang dimaksud oleh sabda Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, faqad harramallahu jasadahu 'alan nar." Bidukhuli niki, maaf niki, teparan aran mudhafun ilaih. Ramadan tame jok ite, ndeq ite tame jok Ramadan. Apa itu Ramadan? Ra itu rahmat, mim itu maghfirah. Iye tame jok ite, ite, ite. Laguq dengan syarat saq telu niki baru puase. Iya, Bu, maaf. Martabat Rajab, puase sunat Rajab, tokol oleq awak. Nggih. Martabat puase sunat Sa'ban, tokol oleq ate. Puase wajib Ramadan, tokol oleq jiwe. Paham? Jiwa. Nah, jari Bunda sayang, adeq sebulan full puase, full diri niki puase, ye kene zahir dan batin. Maraq ndeq puase syariat, gara-gara wah saq ketaon aran puase mutawasitah, wah saq ketaon aran muntaha, batal malik puase mutawasitah, batal puase muntaha, gara-gara cacat lendot. Paham? Ndeq ndaraq kene solah lendot lamun sede isin. Ndeq mungkin solah isin lamun sede sangke pade kuaji puluh dalem wayah. Paham? Iye, nah, ape lueq dengan melut. Tegetin ndeq puase. Wah, gara-gara kali lalu dalem luq pengaji, enggak dong. Bulan puasa artinya diri yang berpuasa. Diri. Berarti diri, ada diri yang suci, ada diri yang kotor. Ya, pokoknya bulan suci. Tiada lain dan tiada bukan rahasia bulan suci, bulan yang mulia adalah takwa. Takwa, sebab penghujung ayat, "La'allakum tattaqun." Takwa, sebab apa? Inilah menurut firman Allah yang paling mulia di sisi Allah, orang yang takwa. "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling mulia di sisi Allah, orang yang takwa. Orang yang takwa, orang yang mampu membelenggu setannya. Orang yang takwa, orang yang mampu menutup nerakanya. Orang takwa itulah orang yang membuka surganya. Paham? Oleh timaq jande mate bulan puase, oleh takwa jaq paling mulia di sisi Allah. Timaq tame bulan puase, laguq ndeq puase, ndeq sembahyang. Paham? Kembali. Lueq rahasia Ramadan, Bunda sayang. Hanya bulan Ramadan taoq sembahyang sunat tarawih. Hanya bulan Ramadan tempatnya turun Lailatul Qadar. Hanya bulan Ramadan taoq turun manik Neneq. Ada rahasianya pada diri kita semua. Laguq ndeq bani baraq ne bareh pineng. Bareh mabok. Niki ndeq pineng ni siq pengajian ni. Ndeq. Ah, pacul. Ah, laguq lamun dengan tetu puase ndeq ngomeh timaq balik semame ne. Ah, ni, ah, ni. Ya, kenapa, Pak? Karena dapat menahan dalam puase. Perang Badar, perang beleq kecil jika dibandingkan dengan perang dengan hawa nafsu, masih kecil. Kan ya sabda Nabi, "Raja'na min jihadil asghar min jihadil akbar, ala wa hiya jihadun nafsi." Sugul tuleq perang kodeq tame ojok perang beleq, ndeq naraq lain saq yang dimaksud adalah perang dengan hawa nafsu. Paling beleq semeton. Perang kance nafsu, kalahang nafsu, ya aran sikoq setan. Kan araq sabda Nabi, "La yakhluwanna rajulun bimra'atin fa inna salisahuma syaitan." Dendeq beduan dait dengan nine saq ndeq muhrim, saq ketelu setan. Coba mete buktian, berembe ruen setan dateng. Karena saq ketelun setan. Tebeduan dait balu Malaysia. Nyeloeq balu Malaysia. Ie kance tebedue. Nah, wah saq beduan dait sepi dait balu Malaysia, dateng setan. Mbe uleq dateng? Diri tu dalam tok nan jaq pragat ni. Tetu ape ndeq? Leq diri tu. Tiada lain dan tiada bukan yang dimaksudkan setan itu hawa nafsu ammarah. Inna nafsa la ammaratun bisu. Nggih. Hawa nafsu saq iraq tegawe jahat, ye aran setan. Cari jamak-jamak. Sangkaq ie saq mele keperajah tiang lamun ndeqman bau, ndeqman mampu tiang. Bagi orang yang telah dekat dengan Allah, katanya, saat berdua dengan istrinya orang, yang ketiga bukan setan, katanya. Yang ketiga pasti Allah, katanya. Dia akan takut kepada Allah. Seperti takutnya Khidir kepada Allah saat dia bersama tidur sama istrinya dulu. Si takut nyok neneq, ndeq nah beli kentuh-kentuh senine lain. Sampai 3 bulan, sampai sekian bulan, Khidir bareng tidur di senine, ndeq nah kembe-kembe, kena takut ojok neneq. Padahal lamun secara hukum syariat muhalal. Laguq si takut nyok neneq, ndeq nah kembe-kembe, dia goreng, karena selalu takut kepada Allah. Nuq senine nentuang takut gawe si Khidir lain. Nggih. Guyuq kali nak beraye. Nah, niki orang yang ketiganya Allah. Sangkane jaq Khidir ndeq nah merariq. Khidir, burung merariq. Padahal wah ente kawin laguq burung merariq. Walaupun bareng tindoq, bareng sekamar, bareng selasaq, ndeq nah teju-teju te senine. Nggih, tengah takut kepada Allah. Engkah saq bareh, kenikmatan saya bersama istriku bikin lupa nikmatku yang pada diri kebersamaan dengan Allah, katanya. Iye si Khidir, laguq ndeq bau dait makam Khidir jaq julu. Nah, jari mangkin Bunda sayang, entan saq bedait niki, nah. Nggih. Adeq saq ketaun kene aran medang, adeq saq ketaun kene aran sikoq setan. Nggih. Ie mput mele ngaji, nah, maaf. Barang ke mejando aran puase. Nggih. Sangkaq pasti ni, nak, lamun dengan berhasil puase oleh penghujung keberhasilan niki ya Idul Fitri, kembali menjadi orang yang suci. Nggih. Laguq ite ini dikena lebaran ni saling kewaq. Ndeq pisaq ni saling kewaq. Iye, nah, apa demek selesai solat berjamaah, selesai solat tarawih, besalam tina. Laguq kadang-kadang pileq deh kance besalaman saq kance saling kewaq. Lamun ndeq saling kewaq, dia nyelontaq kenime tu. Pembohong kita itu jadi hamba Allah. Pembohong menjadi orang yang berpuasa. Pembohong kita jadi umat Nabi Muhammad. Galep bedak ndeq berugaq, panak lelaq ndaraq upaq. Tebaku enjaq-enjaq telu tapok minten-minten. Panu bilang lemaq tai basong teparan tiken. Paham ini? Nginem julu nggih. Ya, lanjut, Ina. Nah, jari mangkin Bunda saya, selapuq sehadir niki, ite saq ngaji niki maiq tegawe nggih mangkin. Engkah nike selalu ngaji, ite ndeq gak? gawe. Ndaraq kene ne tegur dengan, ndaraq kene ne peringet dengan lamun te ndeq gawe, ine. Kakak bakat isi kesah ni. Araq kesah niki. Dengan besenine semame bedoe anak sekeq. Bedoe anak sekeq, muq sakit anak niki. Sakit jaq maraq niki lalo boyaq belian, lalo boyaq dokter, ndeq niniq sehat. Anak saq araq sekeq. Akhir mupakat senine semame, ndeq ndeq boyaq ya, Maq, boyaq ngewat kanak ni. Aroq paling sekali ente mane-mane teberutang tejauq ojok dokter spesialis. Kenaq namaq nete. Mun lalo jauq ojok dokter spesialis, munggaq ne siq dokter. Bau selah anak ni, laguq araq sekeq nane jagaq leq anak. Engka beng kaken sie, jangan kasih makan garam. Akhir duaq ninaq ndait amaq jagaq anak kaken sie. Laguq ndeq niniq berhasil sampai 3 bulan jagaq anak kaken sie. Seboq engke sie boyaq engke. Endiq ndait lalo ngendeng. Akhir mupakat inaq kance amaq entet lalo jauq ojok tuan guru. Entet lalo jauq ojok tuan guru. Sang lamun tuan guru jaq sang patiq siq kanak ni. Ie pun jauq ojok sekeq tuan guru. "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Waalaikumsalam." "Napi araq?" "Wai ne Tuan Guru ni sakit. Laguq ie isiq dokter ampun nasehat, ndeq beng kaken sie. Muq tiang kance inaq lelah kejagaq ndeq mele mati. Kelelah kejagaq engkah kaken sie ndeq mele mati. Cobaq berkat side jage pudaq mati kanak niki." Ie pun melengo Tuan Guru. Oh, lamun meno jaq lemaq aneh. Malem Ahad muriq te jauq, misal malem Ahad mangkin kan. Kan seminggu ampe jauq ojok gede. Jauq Tuan Guru, kengoneq silaq piaruan. Lamun kah kene meno jaq meno, wah, tanah kenyenye ne. Akhir mejauq uleq anak kan. Ie seminggu muq jauq tulak malik ojok Tuan Guru. Enggaq nah isiq Tuan Guru, nilai tati. Muq nane jaq waing solah, ndeq kaken sie ade saq sehat, nggih. Nggih, nini, uni langsung. Padahal ndeq saq nyemprak-prak, ndeq mesili-sili, araq sekali base Tuan Guru, muq langsung kene nggih. Membengaq lalo inaq ndait amaq. Jauq Tuan Guru. Tiang jaq 3 bulan, wah suruq ndeq mele kene nggih. Auq dakan jaq ndeq kene nggih, pokok kene auq bae laguq ndeq mele. Muq nunas Tuan Guru, napi jari rahasie? Muq side jaq sekali ne base langsung kene nggih. Muq tiang wah 3 bulan ndeq mele kene auq. Oh, meni siq Tuan Guru seno. Kan minggu julu te jok te bale, laguq suruq menani dateng. Soal aku juluq balaq riko kaken sie juluq ampoq balaq anak ie ampoq mati. Ite juluq tukang balaq, balaq diriq juluq ampoq tebalaq dengan. Adeq saq mati dengan, laguq ite mangkin naq balaq dengan, laguq ite ndeq balaq diriq ndeq mati. Soal ie bukti ne, side balaq oke anak ie kaken sie, laguq side sekoboq kaken ie ampoq ndeq mati anak. Ie model care mangkin, ite suruq dengan patu, laguq ite jaq ndeq tepatu. Ite suruq anak tesembahyang, ite jaq jam 8 temeleng. Ie ampoq ndeq tepati. Side jaq suruq oke anak ie patuh, laguq side kewaq ndeq pisaq doang ndeq kewaq, ie ampoq ndeq mati. Nah. Nane wah saq balaq anak ie kaken sie, muq mati anak. Ndeq bani kaken sie seterus naku isiq Tuan Guru seno. Karne wah balaq dengan, adeq naku juluq gawe juluq. Ape sangkan balaq dengan? Ie tak tencut doang siq Nabi. Dong ite jaq timaq jaq muni-muni belum tentu tegawe. Laguq Nabi jaq gawe kejulu ampun bersabda. Nah, ie aran dengan berdakwah secara hal, ie teparan aran secara ilmu hikmah, Bunda. Paham, Inaq, ne? Berarti ite lamun tesuruq anak sembahyang, ite rajin sembahyang. Ite rajin. Ndeq seranah suruq beje jari ne sembahyang, Inaq. Ndeq seranak suruq. Tiang araq bije ne mangkin baruq 13 bulan. Ngampang deket inaq nungkik milu sembahyang uleq deket, baruq 13 bulan. Teleq engke laguq inaq sembahyang, teleq engke amaq sembahyang. Ndeq seranak suruq. Masih kudiq-kudiq bije ne araq TK, araq kelas SD kelas 1, araq SD kelas 5, satu selong, araq empat kelueq. Ndeq kuah suruq sembahyang, ndeq kuah. Malah balaq ke tiang jok masjid laguq ngaroq. Araq masih kudiq, daun nguyutan. Laguq ndeq kenguyutan, Bapak. Balaq ke tiang jok masjid. Bebalik. Laguq niki ruen dakwah secara perbuatan. Ndeq berdakwah siq uni doang. Laguq ndeq tegawe. Ngerti, Naina? Nah, jadi mangkin dalam memasuki bulan Ramadan untuk memasuki suci ke diri pelungguh side tiang. Sebenar meni, Bunda. Maksud temaq, tamaq ayaq sebenar ambon ojok aiq, adeq saq basaq aiq nu, adeq saq tame aiq nu ojok ambon. Tetamaq diri temakin ndeq dalam bulan suci dengan maksudnya adeq suci tame ndeq di, paham kene? Sangka sebenar maaf inaq deh. Iye loh maksud takut kene lalo jok bulan, jok tanaq suci. Adeq saq tame suci leq diri, adeq melekat sifat suci leq diri. Ya pun kene lalo jok tanaq suci. Makin tame leq bulan suci, adeq saq melekat suci oleh diri. Ampun tebace kitab suci, adeq saq suci oleh diri. Ya pun telalo tame jok tempat ibadah yang suci, adeq saq suci di. Enggak langsung lamun tame jok aiq suci jaq milu noh suci diri, mun tame jok tanaq kotor jaq kotor noh diri. Itu maksudnya untuk menyucikan diri. Inilah yang dimaksudkan oleh firman Allah di dalam Al-Quran, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Beruntunglah orang yang mensucikan dirinya dan sangat rugi manusia yang mengotorkan diri. Berarti diri ndeq suci yang pertama jok dalam bulan suci. Laguq maksud cara kita mensucikan diri, perang dengan hawa nafsu. Perang dengan hawa nafsu itu puasa. Membelenggu setan. Menahan hawa nafsu, ya aran siku setan. Sangka lamun milih raos-raos dengan jaq teduh, akhirnya teduh, teduh, teduh. Nah, araq beketuan. Berembe tuan siq tiang. At lalo jok Mataram. Kan makin puase, mate harus puase. Muq nyupiran, araq dengan tegonceng leq julu. Nungkik entan tegonceng, ketile cawet. Ya tendiq tiliq tuan julu taoq. Ya tengengos tak nyupiran bari nabrak, teberembe nu harus ipinati. Ya ndeq, laguq inget, ndeq sengaje, ndeq temele. Nggih. Ndeq-ndeq tuh je. Ye seret, ketemu bawaq bi seret. Entah mule pacu ya. Seret pedasang itu ngacau dengan yang batal pas itu. Betul, saya nabrak anu antara sendiq mambuit motor ni, tele, kembali. Lamun sediah ya, anu. Sengaja jaq batal puase Cina. Lamun secara hakikat. Lekak batal puase, dengki batal puase, talu ate batal puase, batal puase. Ade saq telu ni nak puase mubtadi, puase mutawasitah, puase muntaha. Nikilah manusia yang dikatakan haram akan tersentuh dengan neraka. Oh, ni puase ni doang, laguq ndeq saling kewaq. Ngalu masih neraka. Oh, ina. Ngerti ni kene ni, nah. Tapi ingat, sai jaq tesuruh puase, ingat, dengan yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dengan saq beriman, ingat. Lamun dengan Islam belum tentu, laguq dengan beriman pasti Islam. Nah, sangka engka bengaq araq dengan Islam ndeq puase. Lueq dengan Islam ndeq puase. Karena kalau orang Islam belum tentu, bisa jadi dia Islam karena keturunan, tidak Islam berdasarkan iman. Ngerti nih kena nih, nah? Iya, maksud lu. Sangkaq dengan beriman, suruh puase, dengan Islam situ. Laguq dengan beriman, jaq pasti Islam. Laguq dengan Islam belum tentu, sangkaq engkah bengaq lamun araq dengan Islam ndeq puase. Engkah bengaq lamun araq dengan Islam ndeq sembahyang. Karena masih Islam KTP. Ngerti nih, nah? Pendaq ya, Pak? Lima. Soal maraq niki, Bunda saya, ternyata ite to kunci deh. Ite to penyekuq, ite taoq saq sekuq. Ite taoq saq timpet, ite taoq saq tebukaq. Ite taoq. Tembok surge ite taoq, tembok nerake ite taoq, lawang surge ite taoq, lawang nerake ite taoq. Sangkaq ite jaq impet temangkin, lawang nerake ite jaq impet temangkin, searan nggih, lawang surge. Berembe tadi impet lawang surge, boleh digawe solah, jaq berimpet surge. Ngerti nih, nah? Alaikum bisidik fa innahu babun min abwabil jannah, iyyakum wal kaziba fa innahu bi babin nar. Nggih. Lamun tetu, tetunuq ie lawang surge, lamun lekaq, lekaq lawang nerake. Ngerti? Sangkaq lamun tetetu-tetu puase jaq dengan inaq, maaf, maraq niki tiang mangkin. Leq dalem bale ndaraq dengan serioq kemo. Mutahan neriq bekelor. Sai muq tetakut, takut dia bekelor, takut kepada Allah. Nu aran dengan beriman. Timaq ndaraq dengan serioq, tahan diri. Timaq ndaraq dengan serioq, ndeq telatah semame te. Timaq ndaraq dengan serioq, ndeq tebareng, besemina, sai muq takut Allah. Dengan beriman. Sangkaq mbe-mbe taoq takut Allah Taala, jaq inaq, insyaallah. Enggaq ndeq bani gode siq setan dengan saq bareng kance Allah. Enggaq ndeq bani gode siq setan. Sampun berdialog Nabi Muhammad kance Datu Setan. "He Datu Setan," siq Nabi Muhammad. "Kamu saq jari datu nyaq ketuanane manusie saq berembe ndeq bani gode dengan saq selalu inget kepada Allah." Sangkaq lamun mele ndeq tegode, Bunda sayang, isiq setan, selalu ingat kepada Allah. Insyaallah. Nggih. Laguq jari jaring, Bunda, araq uni leq sopoq kitab, adeq saq, anu, tepasang jaring siq tejaring setan. Sulit pelungguh akan bisa tergoda dengan setan. Setiap selesai sholat subuh, baca suratul Ikhlas 10 kali. Tican sepanjang sampai subuh malik, tidak akan tergoda dengan setan. Ingat, ingat. Baca suratul Ikhlas 10 kali, selesai sholat subuh. Ngerti nih, nah? Anu murah. Anu murah. Araq jaq siq bomoh dengan toaq lain, inaq. Araq saq ndeq ketaoq dalem suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Soal bijene doang masih SD, ane coba suratul Ikhlas, ndeq dait. Lamun coba qul huwallahu ahad, jaq dait. Ah, niki. Padahal ane coba bacaan Fatihah, ndeq dait. Lamun kene baca alhamdulillah, jaq dait. Nah, araq saq maraq niki kan. Nah, maaf, inaq ndeq duga moye aran jaq siq bomoh inaq kan. Cuma lain penyebut, ndeq ngerti tenoh kan. Laguq araq coro bukan inaq. Anu, toaq-toaq lain-lain niki tajah syahadat. Tajah syahadat, tunggak agama, sifat 20. Masih nampuq irup mangkin inaq anu toaq laguq. Mun tesuruq tes, tetes siq gurun bace syahadat. Mun suruq gurun bejulu. Ane coba syahadat te julu ane kamu. Ane side bejulu ni suruq guru. Ulih laguq guru dengan bijak. Ulih de menah tebacaan siq guru. Nah, iye mah uning ke medie uning. Demi coba. Demi pas wah iye uning ke medie uning. Terejuk aku. Mun ndeq bengen, tamu tesuruq adeq saq tao, lui lah, ndeq bengen. Mun suruq gurun bejulu. Ndeq menajik gurun, nah, ie pas uning kemedie. Laguq ndeq wah sebut ini. Aran wajib teberajah, inaq, ndeq wajib tao. Inget, ah. Wajib, ane masalah tao niki jaq riden Allah Taala. Wajib teberajah, inaq. Wajib tu. Nu jaq mbe jaq entah, inaq. Nu jaq karing riden Deside Allah Taala. Maraq ibarat dengan besedekah ibadah niki jaq, inaq. Enggaq bedoe 1000 sah, gitu. Laguq dengan sugih jaq 1000 ndeq sah. Nah, ie kaya duit aja ilmu dan ndeq cocok endah tu ibadah. Lamun ite saq gede ilmu jaq mbe saq entah tebereq. Sah mauq ite mbe saq entah. Nah, oleh karena nike semeton selapuq saq hadir niki sebenar kunci selamet ite tao dina. Ie manik Allah Taala dalam Al-Quran, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Lamun solah jaq gawe solah dait, inaq. Lamun lenge jaq gawe lenge dait. Laguq mangkin, inaq, satu-satunya jalan untuk mensucikan diri berpuasa. Puasa. Enggaq, wah, menahan artinya puasa. Lamun tetahan diri temangkin bekelor, inaq, nginem waktu puase. Nikmat waktu berbuka, nggih. Nikmat ape ndeq? Niki merupakan petunjuk kepastian janjinya Allah, setiap orang yang berpuasa akan masuk nikmat, akan masuk, ndeq mungkin pelungguh akan merasakan nikmat saat berbuka kalau pelungguh oneq jelempong, galeng-galeng, teduq-teduq bekelor tengaq hari, leq muteng-muteng, ini tak nikmat, no? Nah, ndeq mungkin akan rasakan nikmat sorga kalau tidak menahan diri. Nah, itu rahasia jamaah-jamaah, Bunda. Apalagi malik, ada tahan beweh telakak, ada tahan nime naen, ada tahan. Apalagi ente malik di atas naten, malik ujung piaq takut, haram akan tersentuh dengan neraka. Paham? Di sana rahasia Lailatul Qadar, kemuliaan yang sejati sebenarnya. Nggih, laguq 1001, ku lemaq teboyaq niki jaq. Niki dong pokoke berhasil dong gawe puase saq telu niki, naq. Aman tinaq terus. Aman tinaq. Lebaran terus. Lebar galuh ate tinaq, ie kene lebaran. Lebaran artinya luas. Ndaraq kance ndaq betabrakan, ndaraq kance ndaq beselisihan, ndaraq kance ndaq besenggolan. Karena siq lebaran, siq lebaran, siq galuhan ate. Ndeq sumpek, ndeq becat panas lamun lebaran. Ie pun becat panas sempit, inaq. Mbe sempitan leq dalem kamar kocet dait lendang. Panasan uleq kamar kodeq side. Enges lamun uleq saq galuh lebaran. Sangkaq enges batin te lamun tah lebaran. Laguq napi siq tepelebar julu ate niki ampun lebaran memang atau doang lain. Sangkaq ndaraq lebaran lamun ndaraq puase jaq. Biase saq lebaran dengan, laguq gati-gati satu rembukan jaq paling julu taek masjid lemaq dengan saq puase. Tu saq paling julu tungkul ori. Mudahan ndaraq te lomba saq menuntar. Ani. Sekiranya buka rahasia side. Oh, araq saq ndeq puase tenina. Masya Allah. Ndeq kanggo, inaq, mun sehat, inaq. Mun sehat, inaq, ndeq kanggo. Lamun tesengaje ndeq berpuase, inaq, tanpa alasan, ndeq cukup isiq pidiah. Inget niki. Misal mangkin alasanne begabah ampun ndeq puase, ndeq bau cukup siq kadaq. Due tegawe, mbe pidiah, mbe kadaq. Kecuali sakit. Ie ampun cukup siq pidiah atau salah satu kadaq. Lamun dalam keadaan sengaja tidak ada alasan, due siq teganti Tuhan. Mbe kadaq, mbe pidi. Cari dalam kitab Fathul Qarib tepatnya. Nu siq berat sampai. Malik inaq lamun tesedaq puase te. Isiq berhubungan besenine semame, sejelo siq tegenti 60 jelo. Maraq ni coba-coba, eh. Berturut-turut saq 60 jelo niki ndeq nganggo pegat. Lamun pegat sejelo malik kenulang. Ngerti ni nah? Nu ye siq ndeq kanggo sangkaq lain. Sampun terjadi zaman Nabi lain. Araq dengan sedaq puase gara-gara senine. Nabi cari jamaq-jamaq bini. Side puase ke sinaq noneq Nabi. Angkaq lamun side puase, tebasen senyum Nabi. Lantaran punine genti enane siq 60 jelo berturut-turut, syarat berturut-turut mungkin ndeq kanggo pegat. Ndeq kanggo demen lime jelo kredit, ndeq bau. Ndeq bau. Malik ke suruq 60 jelo Nabi, sejelo doang ndeq tahen noni. Oh, lamun menu nani, siq Nabi. Lamun ndeq mampu gawe 60 jelo berturut-turut, berpidiah ke jok fakir miskin 60. Tiang paling miskin Nabi muni balik. Iya. Oh, lamun menu nani, mulai ke bejanji leq diri tobat kaulang malik. Nah, wah kedung iya, ndeq bejanji make leq diri, wah kedung kaulang malik bejanji tobat nasuh malik. Sama kedung juga lain kan? Nah. Kelediq ni nak aku kelediq tersinggung ke dia. Rasa. Allahu Akbar. Engkai sejam ini. Nah, jari ibunda saya, maaf nih, rahasia Ramadan diri. Rahasia sikoq setan diri. Taoq setan diri. Bukaq nikmat diri. Impet nerake diri. Ngerti ni nah? Diri yang suci rahasia bulan suci. Diri yang suci rahasia bulan yang mulia. Nggih. Diri. Yang bulan itu araq telu. Araq telu macem. Araq bulan saq bedoe bulan, araq bulan saq ndaraq bulan, araq bulan secara batin. Embe bulan saq bedoe bulan? Muharram, Safar, Rabiul Awal, bedoe bulan. Sa'ban bedoe bu. Embe bulan saq ndaraq bulan? Bulan Januari. Araq bulan ni. Aran doang laguq ndaraq bu. Aran doang laguq ndaraq bulan ni. Nah, laguq bulan yang batin adalah diri manusia. Nah, ini ye taoq saq due penyerepan, due penibuan. Masyriqaini wa Rabbul Maghribaini. Nah, due penyerepan jelo, due penibuan jelo, maksudnya secara zahir dan batin. Cari dalam Al-Quran surat Ar-Rahman. Nah, menu bunda sayang selapuq saq hadir. Lamun dait rahasia penyerepan jelo, penibuan jelo diri, dait kene taoq saq demen kiamat jaq tiwoq jelo leq baten jaq dait tu ke laguq lemaq tu teboya sendiri pada tempat waktu yang tepat. Nah, nikilah rahasia saq mangkin untuk menyambut bulan suci Ramadan, bunda sayang, bukan kita persiapkan uang untuk berbuka, biasa wah, biasa wah. Bukan persiapan uang untuk beli es, tapi persiapkan iman yang kuat. Paham ya? Nggih. Malah inaq lamun tepuase jaq kediqan siq tebekelor, kediqan siq tebekanduq dibandingkan wiq mun saq ndeq puase. Ini jaq ie tu lebih leper picu. Inaq ndeq makan tau kene, inaq, biasa-biasa wah inaq, andeq kelor kanduq tuiq, kelor be kanduq mangkin inaq. Andeq kangkung kanduq tuiq, kangkung be kanduq mangkin. Lamun tesehat jaq maiq doang. Kadu ape ndeq? Laguq kadang-kadang mangkin mun saq ndeq puase jaq inaq biase dah. Lemaq demen puase jaq kopang ini beli es. Nggih side saq toaq jaq inaq ndaraq kepeng ni, saq bedoe-doe kepeng ni nah. Biase-biase, inaq demen aran selegek doang ai mutelang haus dahaga. Demen due suap doang mai irap. Setenge piring, seperempat piring siq buke juluq meh sembahyang magrib, adeq saq ndeq abot sembahyang. Atau setenge piring, bare masa uleq terawih, atau setenge piring malik. Eni nyeken-nyeken. Mau ni beduk kuning tiang ngerenting mu air, weng ndaraq angen terawih, ndaraq angen sembahyang. Ini ni sepale lalu, araq bareh mu imam, seade kerumun. Masya Allah, Bu, embe aran tao rahasie aran bulan suci. Nggih, embe aran tu nikmate terus. Nggih. Nikmat pelungguh side tiang keberhasilan menahan diri, ye tao keberhasilan pelungguh. Ye tao rahasie nikmat, nggih. Ye tao rahasie Al-Quran yang sejati, Bunda. Sangkaq araq empat suci niki naq laguq ite tao gantuq. Satu yang maha suci, empat yang suci. Embe saq empat suci niki, Bunda? Tanaq suci, kitab suci, bulan suci, nggih. Tempat ibadah yang suci, masjid, musola. Laguq saq empat suci niki ite tao kunci, Inaq. Timaq jaq tanah suci, Inaq, maaf. Lime kali ne jok tanah suci, laguq lamun ndeq suci diri ne uleq-uleq jaq, Inaq. Gagal. Gagal. Nggih. Lamun dah jok tanah suci jaq uleq suci, uleq te jauq suci, karena wah telalo jok tanah, melekatlah suci leq diri. Karena wah jok tanah suci. Berarti lamun ndeq bau melekat sifat suci pada sifat, berarti ndeq wah jok tanah suci, wah jok Mekah doang. Wah lalo jok Mekah doang, laguq ndeq bau dateng tanah, ande naq ibarat tanaq sengeh misalnya, ande naq ibarat tanaq sengeh, lamun dengan bau sentuh tanaq sengeh, pasti sengeh uleq-uleq. Lamun bau dapat menyentuh jiwanya ke tanah suci, pasti pulang-pulang jiwanya suci. Pade kene di pelungguh side tiang yang memasuki bulan suci mangkin. Kalau pelungguh yang memasuki bulan suci tidak dapat membawa suci keluar dari bulan suci, berarti pelungguh tidak dapat menyentuh bulan suci yang sejati pada diri pelungguh side tiang. Paham ini? Nggih. Lamun suci jiwa, suci ucapan, suci perbuatan, suci pendengar, suci tangan dan kaki dari berbuat dosa. Apa? Haramallahu jasadahu ala niran. Teharaman siq Allah tesentuh siq nerake side. Haram, neneq haraman. Sabda Nabi, haramallah. Teharaman siq Allah Taala. Ye sabda Nabi. Berarti yang haram itu bagi orang yang berhasil. Ndeq dengan saq mati maling bulan puase. Yang haram tesentuh. Diri tetap. Paham, nah? Selapuq inaq niki pade jauq ngeriq, nggih. Mulai tebelajar, inaq, tebelajar sabar. Nggih. Lamun araq dengan sili, inaq, teteduq entan. Nggih. "Iza ghadiba ahadukum falyaskut," sabda Nabi. Lamun araq sili salaq sekeq leq kamu, teduq, ya. Maraq ibarat te liwat leq perempatan, inaq. Lamun araq dengan maju, ite temomot dari sediq betabrakan. Lamun ie maju jaq lapuq, pancet. Paham? Nah, jari lamun araq dengan ngomeh, teteduq ite, lebih-lebih besenine semame. Lamun ngomeh senine, teteduq ite mame. Lamun nyangke meringet semame, teduq ite nine, aman tejari. Laguq jarangan dengan nine mele teduq, Pak Ustaz. Lah, nie doang paling lancar terus. Awak saq gebuk-gebuk dade ne dah dengan nine, aku doang muni dah. Ane ite mame, wah teduq ane ngalahan bapak. Ah, kalah-kalah pokok men. Timaq jaq kalah-kalah di atas doang dulu masih wajib kan. Iya. Nah niki, lamun temele aman bertetangga, aman berkeluarga, lamun araq sili teduq sekeq. Teduq sekeq. Nggih, "Iza ghadiba fa ahadukum falyaskut," sabda Nabi. Apabila ada yang marah salah satu di antara kamu, maka diamlah kamu. Teduq, wah. Sangkaq tiang lamun tekerumun teduq, wah. Idep-idep tengah cilokaq uninangan tadi. Lengo, ibar-ibar ngone-ngone teduq. Pendaq ngamun mesaq. Sangkaq rekeng-rekeng ke anak sampi dengan nine tiang. Anak sampi lamun entu leq ampar kabai bentrek tengaq lain bareng. Ah, lamun entu nampar anak sampi adeq beq jama-jama tae kena bareng. Silaq bae munar anak sampi menentang kata dia. Agak semakin anak sampi pada nine jama kecil. Ah, mau ngomel-ngomel kan teduq, gedang ngone-ngone teduq. Teduq dong ngone-ngone. Kasih laq dia anak sampi nak. Mun entu raq, entu no leq ampar anak sampi naq kabener, tengaq leq megulaq bareng. Nah, adeq bae ngone-ngone jama-jama tae kan terus. Nah, sulitan dengan nine niki mele mengalah karena ie unin tamsil, ie laksana tulang rusuk yang bengkok. Jangan dikerasi, patah dia ini. Araqan goap-goap, maju-maju meja. Soal maaf bunda sayang, lueq terjadi di dalam bulan puase beseang. Gare-gare buke. Toro bukan ndeq neti aja. Araq, padahal bulan puase beseko setan. Angkaq araq ngusul piran. Eh, dua, tetu ne unine setiaq saq kene beseko setan bulan puase. Tetu, kan sampi piye tu telah bulan puase. Sangkaq tetu mbe tu tetu anak leq diri dengan saq tetu berhasil dalam berpuase, ye tao. Nggih. Karena pelungguh side tiang niki manusie, nah. Manusie nu naraq Ramadan sebenar. Manusie, karena manusia itu 9 bulan dalam perut ibunya. Di 4 bulan kesembilan Ramadan niki, nah. Nu. Kejadian manusia yang sempurna itu namanya Ramadan, nah. Lahir masuk bulan ke-10 namanya fitrah. Yang pun yang tame bulan yang ke-10 berfitrah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bersih, kene nine. Sangkaq mangkin berembe te upaye tinaq mangkin sugu to leq Ramadan, maraq entan saq sugu leq tiang inaq. Ndaraq dose salaq jauq tesugu, ndaraq dendem jauq tesugu, ndaraq talo ate jauq tesugu. Araq talo ate beaq sugu leq inaq. Nah, iye entan mangkin ite naq untuk mensucikan diri kembali seperti bayi, bayi baru lahir niki perang berhasil mengalahkan hawa nafsu. Ngerti, Ina? Enak mangke. Meh terembak-rembak berajah Ina mangke. Ane mbe-mbe beguru ngaji, nak, ndeq saling wade. Laguq adeq gawe syariat. Timaq jaq dalem pengaji, Ina lamun ndaraq syariat, jari burung jari pengajian batin, pengajian batal jari, Ina. Batal. Berarti lamun isin doang, ndaraq lendong, jaq tai jari, Ina. Iye, para dalam makrifat tai nacong. Lamun ndeq araq syariat. Nah, lamun taq raos masalah dalem, lamun taq raos masalah makrifat, ndaraq daleman ilmu siq Nabi Muhammad, ndaraq makrifatan siq Nabi Muhammad. Sampai Nabi Muhammad ceriteang bedait kance neneq, ina. Sampai neneq sebut Nabi Muhammad aran panjang, "Subhanallazi asra bi abdihi." Lamun ite jaq inaq sebut teriq tekene panjang. Lamun Nabi Muhammad jaq neneq sebut tekene panjang. Ape malik silaq? Ie pun bau jari contoh Nabi Muhammad. Lamun tuan guru ndaraq bau jari contoh inaq. Saq bau jari contoh Nabi Muhammad. Sedalem-dalem pengaji, inaq, maaf, maaf. Lamun masih tiwal dari apa yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad, ya, dalem-dalem beleng aran senunjai, inaq. Dalem-dalem lumpur. Ndeq beguru ngaji adeq saq molah. Beguru ke ngaji adeq saq solah. Melen tame jok aliran molah ie doang side. Mbelan aran aliran molah ie. Sembahyang bau siq angen. Ah, wah jari wah aku. Suruq bekelor siq angen taun. Merariq siq angen taun. Belanje siq angen taun. Nginem siq angen taun. Dakaq menu jaq keceket. Saq kene mele sembahyang siq angen doang. Aduh, ndeq ketaon kene nu, Ina. Lampaq-lampaq jagaq diriq engkah bebuat aib nahi dan mungkar. Tokon-tokon jagaq diriq dah gawe perbuatan nahi dan mungkar. Selalu ingat kepada Allah, pengisian solah. Tunin teparan. Pengisian Solat. Karena ndaraq kena ne baru solat, laguq ne menengkah solat, tongko-tongko raos dengan. Ndaraq kena ne solat baru, lampaq-lampaq bau apaq juaq dengan. Iya maksudnya, laguq ndeq ketaon kena. Baru dikatakan daim. Ndak ada putusnya. Syariat tegawe, hakikat tegawe, nyambung jari. Itu namanya orang menjaga sholat. Allazina hum fi sholatihim hafizun. Karena setelah daimun baru hafizun. Menu. Laguq mele sholat daim tegak tinding gawe syariat. Terinyukan. Laguq laku doang ini sama ni. Lueq guru ngajahan saja sembahyang niki laku nina. Laku bengaq ke tiang lueq masih bongok. Laku dan terutama tu pecat laku jatuh krembong. Pecat laku tu krembong, jabang dijajah-jajah dengan krembong. La ilaha illallah. Mutira ni sembahyang maka mati. Ah, jari wah unin. Ya. Nah, oleh karena nike ibunda saya, niki pengajian umum-umum laguq lamun tetau boy aja khusus jok diri telah lain, nggih. Nah, mau didik tuan dengan nanti. Nah, artinya bunda saya lain wade dait beringet. Lamun temeringet tu julu tau iur. Lamun ndeq puase mu beringet ndeq tuju, ndeq iur leq mu. Lamun muri jaq tau nyedaq puase. Sede puase lamun iur leq muri jaq. Berarti puase umpet ba tu julu tau. Adeq saq jari meringet kanggo ngenujaq. Mati, ndeq mati doaq daeq.